Hello من جديد ب Cyberpunk. بالحلقة الماضية أنقذنا وحدة اسمها ساندرا، وبالحلقة هاي تعال نشوف المهم اللي بدنا نعملها. وأنا هون عربت هالمرة كل شيء، حبيت إني أغير بالحلقة هاي. وبدنا نروح هلا نشوف، نقابل أخصائي التحكم الآلي، بس بدنا نقابل جاكي أول شيء. فيها حبيت إني أعرب كل إشي، نشوف كيف تطلع اللعبة معنا بهالشكل هذا. ومش راح أتأخر كتير، بس بدي أجي أعمل شيء. عاوز أوقف قدام المراي. أنا أخذت كل ثيابي من هون، عندي هون شي ثياب، بعتقد أخذنا كل شيء. وهون أخذنا كل أسلحتنا، عندي بعد شي أسلحة. افتح المخبأ. أنا على كل حال يعني حمولتي منيحة، فراح أجرب إني آخذ كل إشي وبعدين بنشوف إذا بدي أبيع شيء، إذا بدي بنشوف شو بنعمل. بس هون المخزن تبعنا يعني لسه بعد عندي أنا هون فوق حمولة كافية، بعد فيني أحمل. تمام okay. هون ما بدناش نشتري شيء من هون. تعالوا لحتى نوقف. أنا بتصور إذا مش غلطان، إذا مش غلطان، الشخصية no المخزون هذا هو. أنا مش لابس شيء، متحمم كمان مرة هيك على السريع. أيوة okay thank you، خلصنا حمام 10 ثواني هذا بسموه. وتعال نشوف شو فيني ألبس. actually أنا فيني أوقف هون وهات لنشوف. نبلش أول شيء. لا هذا ما عنديش إشي هون. نطلع البنطلون هذا هون بفرجيك كل واحد. طلع هذا 5.9 بيحمي أكثر من البنطلون الطويل، شيء غريب يا معلم. طيب رح نلبس هذا. والحذاء شو في عنده أحذية؟ 3 5 5. هذا إيش؟ حذاء فتى الروك ذو طرف حديدي، يا ساتر، جلد بحواشي. أنا عم بتساءل الناس اللي هن عربوا اللعبة هاي كيف قعدوا يفكروا لحتى إنهم طرف حديد يا معلم. طلع هذا إذا بحال لبط واحد بجيب أجله. والقمصان شو في عنا قمصان؟ أيوة. والجاكيت اللي فوقه، أيوة. والقبعة، أيوة. اكتمل. أيوة يا معلم تفضل. تمام، هاي الملابس اللي رح نطلع فيها نستكشف العالم الخارجي. وهون شو في عنا أسلحة؟ تعال نتفرج. 74، 52، 50. هذا حلو. شائع الوحدة. هذا اسم السلاح. what no يا الوحدة. يا الترجمة العربية شوي غريبة، بس على حال نعم مشي حالنا بهالشكل هذا. هذا هو ال V تبعنا. تعالوا نطلع نروح نقابل. خليها مفتوحة. شغل افتح. ليك حتى هون كمان. يا حلو، يا مش غلط مش غلط. يعني شوف هي تعريب اللعبة. what ريجينا جونز. Hey V, Regina Jones here. مين هاي؟ If you're looking for work in Watson, give me a call. How'd you find me? How'd you even know my name? I know where to gather my intel. Could even call me a collector. Later, V. عالم ما بتعرف مين هن عم بيتصلوا معنا وعم عم بيبعثوا لنا شغل. هاي الرسالة بعثت لي هون الرسالة، اقرأ الرسالة. هاي مثل text message على التليفون. سمعت انك تبحث عن عمل في مدينة واتسون. okay، انه انا عم بدور على عمل وعدم فقد مواهبك. alright. طيب لكان ريجينا جون هاي وحدة من اللي بزبطونا بالشغل. ضب السلاح، ضب ايدك. هلا بلشنا نتفرج، البوابة هاي فتحت. So what? You embarrassed? No. Got another dry, sun-filled week What is coming it your then? way, Night City. Just But soak in later, that all sun right? while you can. Wow. I got a There's cold clusterfuck on my front hands moving right in. now. Prepare for cooler conditions Open as up! we head into the weekend. what؟ شو عم بيصير هون؟ To help! We know you're in there! في مشكلة صايرة. بدكم مساعدة شباب؟ When danger lurks, trauma team will be Alright. Sign up for our platinum plan today because your life is worth it. عم بيقول لي انزل لتحت. 9999 Trauma Team. Wow. Don't forget, you're worth it. Okay، وين الطريق؟ يا المزيد من مكانات بيع. طلع عالم مشردين يا معلم قاعدين. Got another dry, sun-filled week coming your way, Night City. But soak in that sun while you can. وين الطريق؟ What؟ من فوق؟ Wait، عم بيقول لي من فوق. ضوعنا يا معلم. Okay، انا ماشي على what؟ كيف هدول قاعدين هون؟ طلع عادي مش فارقه معهم. اوف اوف اوف، والله هذا عاوز ياكل. شو الوضع يا معلم؟ Well, good morning to you. يا هلا يا هلا. عالم عم بشحتوا كنا ولا شو بعرفني. طلع شو هالاشكال هاي؟ هي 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 هي. طلع يا معلم، شو هذا؟ انا وين عايش؟ شو هالبناية اللي انا عايش فيها هاي؟ Oh no no no. 14 is no. It's just not. No. Wait, you mean 14 a day? اكبر من انه واحد يستوعبها. Fucking smell. True. Sweet it is not. هذا شو ببيع؟ مرحبا. Hey. ما فيني اشتري شيء من عنده؟ همبرجر. What's your rush? اوف والله محلات كلهم ببيعوا اشياء مختلفة. Wow. Ain't easy finding no virtue. Hey, yo, V. What I got last week? How about a round or two? Pasty white boy. What do you say? Wow. 12 fucking hours of my life wasted. Complaints department, huh? Yeah, sounds like an XBD, all right. ايوه. What I had. I was a cow, tripping on some serious psychedelic shit. ليك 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 الاشكال. شو هذا يا زلمه؟ Dog, that's sick. Wow. عالم مجتمع كامل يا اوف. ايوه ايوه. I need a nap. Just a short one. يا شفايفها ما عم تتحرك. بعض الثغرات والمشاكل اللي باللعبة. How about a round or two? انت عم تحكي؟ How you like my new punching bag? Just gave me a next-gen ass whooping. He did. Nope. Curious to see how he handles the خليني ما اشغل حالي بهالاشياء كلياتها. كمية التفاصيل. What؟ التغلب على الشقي؟ What؟ شو القصة يا معلم؟ روق علي شوي. Wait. No. خليني انا بالمهام الرئيسية، هذه كلها هون. الهدية. المهمة التغلب. خلينا بالقصة الرئيسية لأنه طلع يعني أنا ما عملت شيء وليك هيك من حالهم أعطوني 3 مهمات. مش فاهم شو اللي عم بيصير. At all foods, nature comes first. From the very first stages of food production. يا ف Learn some manners. Whoa, way. Mother Nature can. خبط فيني بتقول لي learn some manners. Try out our freshly developed new tastes and let your الله كله بضوي يا معلم، كله بضوي. هون شو في؟ المدرب فريد؟ What؟ مين المدرب فريد؟ What؟ Nope، بديش. شو هذا؟ اي طلع مهم جديد يا معلم، ما عملت شيء انا، ما عملتش اشي. اللعبة عم ترمي على عم ترمي علي. اوه هون شو بيعملوا؟ هون ببيعوا اسلحة. ها شو بده هذا؟ Anyway خليني انا ماشي على القصة الرئيسية، ما راح هلا اشغل حالي. Wait، هذا هون في شيء عم بقول لي اشي. وينه هو هذا؟ What؟ انا اي مهمة ماخذ؟ Nope، انا بدي هاي المهمة الرئيسية، خلينا على المهمة الرئيسية. Yeah، ما راح نفوت على اي مهمات اخرى. Violence continues to plague the Badlands. What? Shootings have been reported along the 1, 166, and 101. Hello, it's time for your local news. The Aratama Matsuri Festival is nearly upon us. To mark the event, the streets of Night City will come alive with exquisite multi-story dashi floats. The festival program will also include musical performances by biwa virtuosos and theatrical performances in the Noh tradition. The sponsor for the festival is the Arasaka Corporation. And in an exciting development, even Hanako Arasaka has announced her participation in the Dashi Parade. From all of us at WNS News, we wish you a safe and طلع المزيد من المحلات والمشردين هدول، يعني ما ببيعوا شيء. حتى لو حكيت معه قلت له مرحبا بس تحدث. Don't talk to me. بيقول لك don't talk to me. ببيع همبرجر. والله جوعونا يا معلم. شو هذا؟ اوف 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 اوف، ول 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 ول، شو عم بيصير هون؟ شو القصة؟ Oh, watch it. You'll swallow a fly. اوف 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 اوف. Yeah. Wow wow wow، يعني. So, we gonna talk about yesterday? هاي شو البورصة؟ It's all in the report. Oh, I read it. Except there's no mention of me telling you to Delta the fuck out of there. يا كم عالم غني، عالم معبى يا معلم. What؟ مهام: سيتواصل الوسطاء معك عند الاقتراب من مواقع مهمة. سيخبرونك بالمهام المحلية المتاحة، مناوشات لسلك الشرطة. ستدفع الشرطة لك مقابل مساعدتهم على Okay، هاي منيحة. أنا عاوز إنه يحاربوني، عاوز إني أنا أحارب أساعد الشرطة. ف NCPD. Alright. Wow. Alright، ليك طلع من كمية، حتى على الخارطة كمية التفاصيل. شو بده واحد يطلع ليطلع يا معلم؟ شو بده يطلع ليطلع الواحد؟ ما بلحق. صعب انك تقعد تتأمل التفاصيل هاي. وانا لو ما عم سجل اللعبة هاي لليوتيوب انا كنت اخذت وقت اكيد اطول بكثير من هيك. هاي شو هون؟ بيع. Hey, do I know you? مين عم بيحكي معي؟ هون شو فيني اعمل؟ الفلاتر. هاي شو بتعمل المكنة؟ فيني ابيع اشياء. Wow wow wow. Man of the hour. Jeez, took you long enough. Worked up an appetite just waiting. Sit down, let me finish this. شو عم تاكل؟ Mentioned something about a surprise yesterday. Am I remembering right, or just had a brain fart? Probably both, because you usually forget shit. But it just so happens. عطل في النظام. I might have bagged us a sweet ass J.O.B. Go on. I mean, maybe it's not as big as that, but just that he's fronted by a little-known someone named Dexter Deshawn. Only the top fixer in Night fucking City. Fat-ass black Jesus of the afterlife. 300 pounds of partly gold-plated coup. Okay، جايب لي مهمة جديدة هذا. شو هي المهمة هاي؟ So what's the gig? We meant to come out in one piece? Our Lord and Savior wants to tell you everything himself, face to face. Oh, no pressure, but this whole deal is riding on you now, I see. Alright. Why not? All right. Let's hear what old Dex has to say. Set it up. Dex is a real deal when it comes to fixers. Don't get me wrong. Don't got nothing against the Padre or Wakako, but Dex is a league of his own. But شو بدي اقول له؟ تعرف. Gonna be long. It's always the same story. You land on fresh turf. Local fixer waves his dick around, but he's smiling, saying you'll be up to your neck in gigs and eddies. Still, all you are is another name in their little black book. Nifty tool for getting them a fat slice of whatever half-baked shit pie their client put on the table. Sure, you crack jokes over drinks, but in the end, it's biz. شوف يعني حتى وهن عم بيعربوا قاعدين الحوارات هاي. Rub your wheels. Gave them to my guy yesterday to smooth over the dents after our dust up with the scabs. Thanks, Jack. شو هاي اعطاني اياه؟ يمكنك إحضار مركبتك الناشطة إلى موقعك باستخدام V. Okay. استدعى السيارة. شو عندي، تسلا عندي ولا شو؟ Some top-notch work Miguel did. Rides like it looks. Factory new. We'll see about that. So we rolling or what? Let's go. Let's feel this factory new ride. أخصائي التحكم الآلي. خلصنا مع جاكي. اركب في مقعد السائق. Alright. بس man قبل ما اركب. What؟ فيني اني اتجاهله بس ل عجد العالم بضيع يعني. حرام واحد يعمل يقعد يتمشى فيه ويضيع فيه بهالشكل. ف خلينا بنمشي ب نمشي بال sure نمشي بالقصة الرئيسية. I was supposed to stop by Vic's anyhow. I got a date. Me and Miss D. You don't say. She's so sweet. Really gets me, you know. بدناش نخبط بشي سيارة ولا. Wow روق يا معلم، الدور لالي. تخيل لو كمان كانوا عربوا كل هاللوحات هاي الموجودة على الشوارع. حس حالك عايش بشي مدينة عربية. Now this. What, I gotta pay for all my gear out of pocket? Why don't I just pay my own way? Yeah, this is it. Come on, V. Find me once Vic's done dusting your circuits. حاويات فيها غنائم، وين هي الحاويات هاي؟ الله في قواص هون. وينك يا معلم انت؟ وين رحت؟ What؟ هذا عليه علامة خطر. تعال نمشي ورا جاكي. Do you truly believe that those who have sold you your mechanical eyes have resisted the temptation to be Misty's إيش؟ Oh yeah? Esoteric and chakra harmonization. Hey V. Hi. Dr. Vector will see you now. I'll sit tight over here. Me and Misty got a little catching up to do. You look pleased. 'Cause I am. Always. Makes for easier living. But we got a new job lined up from a big hitter at the afterlife. Okay. قابل أخصائي التحكم. Is it gonna be dangerous? هدول عم بيحكوا مع بعض. Don't you worry, mi amor. هاي صاحبته. هاي صديقته لجاكي. أنا راح أسيبهم لحالهم. وشو هذا محل إيش اللي عندي إياه هون؟ Hello. Anybody there? شو بتبيع؟ والله يا معلم ليك هالتفاصيل، ليك هالدقة برسم. They say I've got my head in the clouds. Earth to be. هالدقة برسم كل اشي من محتوى اللعبة. الله، شو بوزية ولا شو هي هاي؟ Hello? Anybody there? مع مين عم تحكي؟ وين صرنا هون يا معلم؟ طلعنا لبرا، احنا ماشيين ورا هالإشارة. اوف، الطفل معه مسدس يا معلم. طلع حتى Who are you? داعب القطة راسه شوي. يا هلا يا هلا. حلو، okay. تعال نشوف لوين مودينا. دخلنا عيادة فيكتور. ها وينه فيكتور؟ من هون؟ Vicky, spry as ever, old. What? رغم كونه إجراء شائعا، ما زال تركيب الأعضاء الإلكترونية يعتبر عملية جراحية خطرة. Wow. Okay. أخصائيي التحكم الآلي، ترقيات أعضاء إلكترونية، واستمتع بقدراتك. شوف يعني راح نركب اشياء بأجسامنا يا معلم. طيب متابعة. It's good to see you. Good to see you too, V. Oh wow. To what do I owe the pleasure today? Last gig. Had to jack into a client's neurosocket. Think I might have gotten spiked. Experiencing migraines, nausea, hypersensitivity to bright lights? Whole kit and caboodle. All right, kid. We'll sort you out in a flash. Besides that, how are things? أسعى على الترقية. Nope. Met a new fixer. He gave me a job. Name's Dexter Deshawn. Known quantity from the afterlife. No denying you're moving up. But, something you're not telling me, Vic? Keep your guard up, that's all. I've heard some things about Dex. He's not as chill as he makes himself out to be. Okay. كما يبدو ما عندي أي خيار تاني إلا إني هقول له عاوز أعمل ترقية. Need some new kit, but tools, not toys, Vic. Time I bumped up my sights and got a grip. Really? Now? Finally? Vic, shit's getting real. Got a job from Dex Deshawn, hitting the major leagues. Need tech that can perform. The Dexter Deshawn? Well, that is something. But let me guess. Hasn't paid you yet. What? عاوز 21,000 وأنا أصلا قد إيه معي يا حسرة. Quit crying, Vic. I'll bring you the eddies later, with interest. You know I will. Last time. You hear? يا ساتر، شو حتعمل فينا؟ Chair, please. Sit down and relax. أيوة. أنا شو اللي دخلني لهون؟ شو بده يعمل فيني هذا فيكتور؟ طيب اللعبة الظاهر موديتني على هذا، هي المهمة الرئيسية. على كل حال أنا عاوز إني أتفادى الأعضاء الإلكترونية، بس الظاهر ما فيش. Kuroshi Optics. Best I've got and should be about right under the circumstances. شو هاي يا معلم؟ What? اوف، حيركبوا لي عين. شو هذا؟ What? قم بالاختراق. What? Kuroshi. Whoa, Vic, nothing tops that on the market. Sounds like it could come in handy then. I gave you my word I'd pay you back, but this might be too rich for my blood. We'll work something out. Right now, I'm just out to make sure you get back in one piece. Eddie's in hand. طيب ماشيين بالقصة الرئيسية يا معلم. اتصل بشو بالضبط؟ You peruse and choose while I scan. اوف، See what's going on inside. ركب شيء بجسمه. الأعضاء الصناعية الإلكترونية عبارة عن بدائل ميكانيكية للأعضاء العضوية من جسمك، قدرات مثل الإنسان الخارق. أيوة نعم. برغم كونه أمرا شائعا إلا أنه لا يزال إجراء طبيعي خطير. أيوة لا يمكن الوثوق إلا باللي اسمهم إخصائيي التحكم، هذول اللي فينا نوثق فيهم، مثل الأستاذ فيكتور، الدكتور فيكتور، خلينا هيك بنحترمه شوي. طيب okay. أيوة نظام التشغيل، وأنا هون الظاهر شو بدنا نعمل؟ بدي أختار أشياء، يعني جهاز بصري، فيني إني ما أختار شيء. nope، اللعبة عم تجبرني. هون في عندي عنصر متوفر، بنركب هاي العين. بصريات تحظى بشعبية واسعة، فيها تحسينات إلكترونية عصبية تتمتع بوظيفة مسح البيئة. هذا صار مثل ال Terminator، يعني بيقعد يعمل scanning لل environment اللي حواليه. هاي ايش جميع هذا هون فيك تقعد ترتبهم كمان. طيب ماشي الحال. احنا هاي شو هلا حطيناها؟ okay هاي انحطت. اليدان شو عندنا هون كمان فينا نعمل؟ لزيادة فرصة الارتداد بالطلقات بأسلحة الطاقة. حط يا معلم حط. خلص شو بدنا نعمل؟ الظاهر محكوم علينا انه نركب كله اطراف صناعية. هاي مش عارف شو فينا نعمل فيها هون. هون شو قصتها هاي؟ تحتاج 10 احترام شارع، لازم بنرفع احترام الشارع او يمكن السمعة، ولا شو بعرف شو بدنا نرفع. 11 احترام شارع. okay حلو، بس يجوا يعربوا اللعب هيك بصير في مثل مصطلحات غريبة. Mark 1, like I said, decent enough scanner. Displays data on your cornea. Cherry on the top's a built-in external lens disruptor. In layman's terms, any surveillance cam will capture your face as a blur. And just remember, your body will still show up as crystal clear. Okay. This should do the trick. Talks to Kiroshi Tech, too. I'm ready. Carve away. Excellent. Let's do this. Lay that major league arm of yours right here. ايوه هذا هون تطوير الزراع. Sure. يلا خربانة خربانة. Just like that. Thanks. Now a bit of anesthetic and I can start cutting. ايوه. Feel anything? No. خدرونا يا معلم. Same as always. Don't feel a thing. You ask me that every time, you know? Not as if things are gonna be any different today. Sure thing, kid. I mean, not like there's any risk of a stroke or paralysis, but what do I know? I'm just a doctor. That's what I thought. يا ساتر. Lights out for a minute, all right? تخيل لو عم تلعبها VR هاي. Okay, let's test this. See the magic in action. Linking you in. شو صار؟ What? You might feel a little discomfort at first. Blurred vision, low contrast, glitches. Wow. قاعد يشيل عين ويركب عين. Well, how's it look? Feel all right to you? Okay, هذا كل شيء. Seen more dramatic improvements before. Patience, kid. Give it a minute. مسح الأشخاص باستخدام بصرياتك الإلكترونية يمكنه توفير كثير من المعلومات المفيدة، مثل مدى قوة أحد الأعداء أو من في فريقه أو نوع السلاح. باعتبارك مشغل شبكة ماهر يمكنك رؤية قائمة حيل الاختراق السريعة التي يمكنك استعمالها ضد أعدائك. Okay صار فينا بنفحص الأشخاص اللي عم نقابلهم. Time for the scanner. هون شو عم اوف اوف اوف، ليك شو صار؟ اضغط على Tab لاستخدام المسح. Okay اهلا. It might take you a few seconds to adjust. but first time's rarely the charm, with anything, really. Scanner should eventually sync with your thought processes and read your intentions. كمان. What? I also injected an NCPD file search. Run into any ne'er-do-wells? You know exactly what they ne'er did well. قاعدة بيانات الأشخاص المطلوبين للعدالة مع المكافآت التي يتم منحهم إياها متاحة للاستخدام الآن. يمكنك التعرف على هؤلاء المطلوبين للعدالة باستخدام جهاز المسح الخاص بك. Wow، حلو هيك صار فينا نشوف، نتعرف على المجرمين، نعمل لهم مسح بعيننا ونشوفهم. It ought to work like ليك ليك ليك، شو هذا؟ يه يه. Now draw your weapon. You should see your ammo count in a brand new sight. Okay، اسحب السلاح. هلا هون مش مبينة على انه صورة مخبية هذا، بس في بالزاوية شايف المسدس قد ايه فيه طلقات. Sure. وفي الفيروس، شو قصة الفيروس؟ كان في عندنا مشكلة. How about the neurovirus from the last job? Can you check it? Done and gone while we were putting in your implant. And a full sweep on your soft and circuits. Zap the critter. You're certified bug free. اوف اوف اوف، والله يا معلم فقدت كل بشريتي وانسانيتي، صرت كلها عبارة عن الكترونيات وتشيبس وشرائح الكترونية. شكرا فيك. Shit, Victor, not bad. I don't know what to say. Say you'll take this and remember the dosage. 2 whiffs now and another 2 in an hour. Okay, sure. 2 now. بس شو هو هذا بالضبط؟ شو بيعمل؟ What am I looking at? A mild stim. Should boost neurotransmission in the short term and muffle some of the side effects while the implant takes. Okay. Sure, why not? هذا مثل دواء يخفف الأعراض اللي حنشعر فيها من بعد العملية هاي. Sure. قال لي هلا 2 وبعد ساعة بدي آخذ 2. ايوه. Thanks again, Vic. You're the best. I owe you. All right. Go on, kid. Show تم استلام عنصر جديد. And once you hit the big leagues, don't forget where you came from. Sure. لحظة شوي. Wait, wait, what? من الفائز؟ No, انسى. Guard up. لحظة شوي، لحظة لحظة لحظة. You idiot. جاكي عم بيقول لي شو اللي عم بأخرك، بس عاوز أول شيء أشوف الدواء اللي أعطاني إياه وين هو. أعطاني دواء قال لي بدي آخده بعد ساعة. مياه أمطار، لا. ماء، لا ماء. شوكولاتة داكنة. What؟ أي وحدة اللي أعطاني إياهم مش عارف. وشو بصير إذا ما أخدتاش؟ غير شائع. Alright. Crazy man، طلع يا man، crazy crazy، بس هذا اللي بدي أقوله. Anyway، تحدث إلى جاكي. مهمة جديدة، الرحلة. يلا. Guard up, you idiot. تم السداد الكامل. يلا يا معلم. يلا هدول هيك اعطوني اياهم هيك، انا بعد مش عامل شيء، اعطوني اياهم، ما بتعرفش مين اللي. تحدث الى جاكي. هاي احنا هون. هاي شو هي هاي؟ سدد دينك. نعم، هون بدنا ندفع له، بس كيف بندفع له بالضبط مش عارف، بعدين بنشوف. خلينا هلا نرجع على المهمة الرئيسية نشوف شو بدهم منا. ديكستر ديشون. على العموم مهمة جديدة مثل ما عم نشوف. خلونا أول شيء نطلع من المكان هذا ونسكر له الباب عشان ما يزعلش منا. احنا فتنا من هون. هذا زقاق. وين بيطلع هذا؟ أنا عارف إنه الطريق مش من هون، بس السطح. أهلا، لا بلاش، خلينا ما نشتت حالنا، مع إنه بالفعل هيك حلو واحد يروح يستكشف. احنا من هون مزبوط. Your heart chakra looks a little out of whack, babe. I can release it for you, but you'd have to watch out for negative energy fields and avoid mean reds. V, yo, listen up. I talked to Dex while you were in with the doc. He's waiting in his ride for you. Ain't but a hop to where he's parked, next to Gramsci Burgers. Okay, Do my best to talk us up. بدنا نروح نقابل ديكس. نعم ديكس أحد الأشخاص اللي جايبين لنا شغل. What? Wait. كمان ريجينا جونز. شو بدها ريجينا جونز؟ Listen, I've got this delicate matter. That's why I called you. The number of cyber psycho attacks in the city is on the rise. Now that's probably not news to you, but this issue matters to me for a few reasons. There are people who say cyberpsychosis can be treated. Right. And I know exactly how that sounds, but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain. If I get a tip about a possible attack, I'll give you a call. Maybe you can investigate before MaxTac hits the scene. But remember, you're not there to execute anybody. Try to incapacitate the attacker, and I'll send someone to pick him up. I hope that's all clear. تعجيز الأعداء، طرق متعددة لتعجيز الأعداء دون قتلهم، القضاء على الهدف دون قتله، حيل الاختراق السريع، أسلحة غير مميتة، قنابل النبض الإلكترومغناطيسي. طيب هاي أنا اللي بفضل أستعملها بدون ما أقتلهم. طلع هاي كمان مهمة جديدة، قاتل مجنون. أنا لا قبلت ولا رفضت، رموها بوجهي. شو هذا يا معلم؟ وين؟ What? What? اوف. اوه. هذا ايش نمر؟ شو وضعه؟ مطلوب. اوه هذا مطلوب، wanted. Wow. Anyway، ستيفن ما راح افوت معاهم لانه عاوز اختم الحلقة هاي هون. نروح نكفي القصة الرئيسية. بس طلع يا معلم ساحة حرب، ساحة حرب يا معلم. هذا هون. ايوه المعلم ديكس ناطرنا بالسيارة. فنعم راح نشوف شو بده ديكس منا بالحلقة الجاية. نراكم على خير.